malipat. Nangipa ay tiragsak kaunggat, ni ayat intalimeng tuy riknak wen sikat tidamo nga ayat. Ingganat mauyos tuy biyag, nagbalin ka na paset kaniyak, uray awan kan kasman marikrik-nak tibarat arakop mo kaniyak. Narigat iti manglipat, iti damong ayat. Ayat nangipa ay kaniyak, iti umuna aragsak. Ilagip mo jak malipat, nangipa ay tiragsak kaunggat, ni ayat intalimeng tuy riknak wen sikat tidamo nga ayat. Ingganat mauyos tuy biyag, nagbalin ka na paset kaniyak, uray awan kan kasman marikrik-nak tibarat arakop mo kaniyak. Narigat iti manglipat, iti damong ayat. Ayat nangipay kaniyak, iti umuna ragsak. Narigat iti manglipat, iti damong ayat. Ayat nangipa ay kaniyak, iti umuna aragsak, iti umuna aragsak. Adin ako ay ayate, nasaksakit ay maintinot, di mo kadi may bayage. Balik anak di kinalami, awanan daydi pamate, daydi sangit bara nilay lupa.
Kasika ang mismo at time Aklunik ang si uulime Mulunan dagiti sa ideg Mariknak ti kinalamis Awanan day di pamate Day di samit para nila ilu Nagpanagin apanang limlimo Iyepkas mo kadi di nga kumparparikatin Uray no di mo aminin Marit na ka nagpaliwin Yakam mo di aramiden Kasikat pan panunutin Ngamintay ayaten ka Injak kaya Timang namnamakin ka Iyepkas mo kadi di na kumparparikatin Uray no di mo aminin Marik na ka nagbaliwin Tsaka mo di aramiden Kasikat pan panunutin Namintay ayaten ka Injak kaya Ibang namnamakin ka Iyepkas mo kasi di na kumparparikatin Uray di mo aminin Marik na ka nagbaliwin Tsaka mo di aramiden Kasikat pan panunutin Namintay Naderderen tuy pusok ti puro ledaan Naubutan nen luluwak ang nagari mayang Imnas ni ayat jakpay napadpadasan Di pay naglunit ginubuay di kalman Utubek kadipay nga iyurit agasat Dudugen na laeng pusok ni damsa Agari mayang kadi manen Dagiti luluwak umapay kadi manen Sakit ken udlang Jakon agayat ikarik dayta Jakon kayat apabaruan nilema Jakon kayat ti agsangit pay Jakon kayat ti mapay pay Nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw
sakit kinuwad, bulsek nga ayat. Jakon agayat, ikarik dayta. Jakon kayat, apabaruan nilema. Jakon kayat, tiag sangit pay. Jakon kayat, ti mapay pay. Jakon agayat, ikarik dayta. Jakon kayat, apabaruan nilema. Jakon kayat, ti agsangit pay. Jakon kayat, ti mapay pay. Jakon agayat, ikarik dayta. Jakon kayat, apabaruan nilema. Jakon kayat, ti agsangit pay. Jakon kayat, ti mapay pay.
Awan among anagkapasulaken ka. Ditaden na awan nagpasulak, tinaramid kumet amin a pagragsakan. Ngamanyat insubad mo, sinagtamlaing tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, martir a puso nang ikalang. Anya pa'y ser-serbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amo ang nakapasulaken ka. Ditaten na awan nagpasulak, tain pa ay ko amin ang kabaelan. Ditaten na awan nagpasulak, sikat ng perdi ng waswas ken di ayan, ng keltay kadagiti arapaan. Ditaden na awan nagpasulak, tinaramid kumet amin ang pagragsakan. Ngamanyat insubad mo, sinagtamlaing tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y ser-serbina, nasamit nga langen-langen ta.
aklon panakapukaw ko kakaiso na nga ayat ko jakman ni namnama ama sulisok ka bayat ka awan ko narukok man gayam dayta na kemo kararwaken puso di mo pinanuno to'y sakripisyo rigat ko kentuk nupa karagsakam ti panak sa gabak awan mapalin ko nunam na maem atin akon kasapulan siya kun tay lipatan nunaragsak ka di ta sidong na palubusan ka nga ngem no dumtento aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko jak may panamnama nunam na maem adin akon kasapulan siya kun tay lipatan laglagi pem awan tinagkurangak ken nagpasulat tatoy ayat ngayon pariknak ket awan umartap ngem tiin sugad mo tasem ken limdo pusok ti sinugatam apkes ken panaas tinak linakam ken kaama ng alilaw naragsak ka di ta sidong na palubusan ka nga ngem no dumtento aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko jak may panamnama nunang na maem adin akon kasapulan siya kun tay lipatan laglagi pem awan tinagkurangak ken nagpasulat tatoy ayat
awatek puti kunti inak panag-aarapaap narigat man ngemin kan lipaten siya kadendendam naganat aw-awaga siya kalinlin na ilong isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten tayiti amok masursurunak na ayaten itan di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad iteke madakton iti agayo. Siya kadendendam naganat aw-awaga siya kalinlin na ilong isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten tayiti amok masursurunak nga ayaten itan di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad ng iteke madakton iti adayo itang di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad ng iteke madakton iti adayo lading iteke madakton iti adayo. Jakdu kaya't apagkasaran tay sibil ang mapirmaan kay kaya't kunto ijay simbaan tano magna marupi karan lusyak tu tayag asawa pinyek tu tay adot kwartana tapno makadomingo iti padaya maawis tu amin akaruba intulwa kasarat balbaliwak tutoy postura ako tikutinto ti abagat akin kininto pay ti panagna intuno agawid akon kakuyok kunto pito ken tambol agpalipalito akas daluyong ikinikining daytoy ngay patong
pagkasaran tay sibil ang mapirmaan kayat kunto ijay simbaan tanumang na marupi karan lusyat tu tayag asawan bilyet tu tay adot kwartana tapno makadomingo iti padaya maawis tu amin akaruban into luwag kasarat balbaliwag tutoy postura ako tikutin tu ti abagat akin kinin tu pa'y ti panagna kintunuwag awid ako kakuyog kunto pito kentambo agpalipalig tu akas daluyon ikin-kinin day tuwing ay pato agpalipalig tu akas daluyon ikin-kinin day tuwing ay pato Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay mong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga punot halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula nangarap at tumula. Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na.
paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik pa ang kahapon. Tuy puso ket na ikala, nagibtur tiladaan, kasladyak malasatan, panubok anarway nga inka insang bay. Nui di tilubong ko ket nagsagapa ken lindo, kaasi ti Diyos Apo ket nailiw-liwak ko ti panangirurumen mo. Ti inbaklay ko apanagto ket kasla kadagsen iti krus, ngemitin na pagnakaidaros ti magderang si Anos. Dapat check adong tempo, lalaki amang ilala, ayat nga ingka inuwawa. Itaga mga langon, puso nga na ilumlum, kalasag ko tiyag na nayon. Daydiliday anapasarang ragsak ti simmukan, nga awan iti pumadpad. Tuy puso ket na ikala, nagibtur tiledaan, kasladyak malasatan, panubok anarway nga inka insang bay. Nui di tilubong ko ket nagsagaba ken lindo, kaasi ti Diyos Apo ket nailiw-liwak ko ti panangirurumen mo. Tingin baklay ko apanag ko ket kasla kadagsen iti krus, ngelitin na pagnakaidaros ti magderang si Anos. Dapat check atong tempo, lalaki amang ilala, ayat nga ingka inuwawa. Itata mga langon, pusog ana ilom-lom, kalasag ko tiyag na nayon. Daydiliday anapasarap, ragsak ti simmukan, nga awan iti pumadpad. Daydiliday anapasarap, ragsak ti simmukan, nga awan iti pumadpad.
bagak metken ka idi anu gandat muntut ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di ka pa'y pulos nagpagada. Tawen met ati naglabas dinurwam ko tinagwayas sagbayan nalipatan ka namin ano ang nagparparik na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Pinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastanto panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim agarap sa maitura balay giken masaraka kalpasan niya siya ket panawan hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang ibarik na nagbiyagang nga awan ka ngem kinagpay suwanan na maililiwag lataken ka bareng no kabailak to nga aramiden ka ito nagsarap ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Sipot pinanawan na napukaw metten tuy ragsa puso tinasugat tawanan ni ayat nagpanagak
adag sanggasa. Nagkarika idi kanyak asisyakla ti patpat gem. Ngim naglabas ti panawen, nagbaliw kametten, ita saranay kuni sa naulpit ka biako tenrarem mo daytoy puso, linaksit nakit awan mabalin ko. Agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Apay kastoy ni ayat in paidam nakaman kanya, ngem awan maaramidak kastalaeng nigasat liday ti inak naragpat. Naulpit ka biako tenrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko. Ang ipturak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Naulpit ka biako tenrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko. Ang ipturak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Naulpit ka biako tenrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko. Agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Yakin pagaro asyak tayag sangi, tainted ko amin ken ka ayat napnuan samit. An-ano sakti sakit rik nakaglat ladingit, na ilawlawan tuy pusok ta sikati pinilit. Aniya kadit nagbasula, tapi nanawan na ugbaw dagita karim kaniyak, pinangnamnaman na aniyak kaditi aramidek, gandat ko na si kantay lipatek, at da kamit lata dito'y lagi kukit tagtagainip, aniyak kaditi at
nung naaya. Napot nung naaya. Napot nung naaya. Biyak ko agsingsingpet ka, umatayo at dita den na gawaten nga iuray na tapi panagsubli sa ngalan ani ayan. When ako aguray aken ka, iti susublim ditoy den na. Ikarim hanggang subli ka, ditoy den napiyak ko, iuray ka. Ay, atin ko biyak ko. Ipatpate kami titin na pudno dumuken lalairo kadata ubiyag ko. Napanalo unay aragsak ko, natungpad ti ara pa ako at tuya jakun umadayo dita den na usan datoy biyag ko. Kanyan aragsak ko, itantadda ka. Intan ipapas, ti iliw ta adwa. Agiyaman na, itantadda ka. Alawen biyak ko, intan nagtalaysa. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.